Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Welcome to Technology Ukai. Saiyúm añára aijja Urdu dusúri kitáfor 56 lombor sebokore saiyúm. Yiántu sair fañs mula sebok stop ói gil goi. Añáttu ekka gorí are betela óil de híyanolla bóli. Tóile ar hoggúa fata asé héngoi betela óileyó, mockil óileyó, fúra félai héngoi eré abar cúru goijjí. Toi yar age añí zibá lombor dilam, lombor íba sá sim card mori giyé goi de, híyatolla bóli íba mazé lombor nogolibó. Ar uggúa noiya lombor añí screenshot mazé diyé jum. Onorá híntú loi aré honó zorurot lage de ói tákile íba mazé kol mari faribá. Tóile sobok cúru gorí. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Hamsaya, hamsaya hoó de fúañijjaré yó hoó, dhákor dhúkor maincóre yó hoó, foçosiré. Ate fase manúic táke de híinoré yó hamsaya bóli hoó, fúañijjaré yó hamsaya bóli hoó. Ek lombor. انسان تنہا رہنے کے لیے نہیں بنایا گیا۔ Insán hoó de híin tonhá mazé tákibolla bóli honó bana giyé de noó. Tonhá hoilé ekela ekela, háillaga háillaga tákibolla honó banaiyé de noó. اس کی حاجتیں ایسی ہیں۔ Hítarar hájot óilde endilla, arzu tamanna, hájot mani arzu. Tuáñttú ekkán sairkel loibolla hájot óiye, tuáñttú ekkán sairkel loitó mone hoór, arzu óiye, tamanna óiye, endilla ar. Tóile اس کی حاجتیں ایسی ہیں, híinor, yonninor, insánor arzu tamanna óilde endilla. جو ایک دوسرے کی مدد سے پوری ہوتی ہیں۔ Ziín naki ekzone arekzonor modotottún fura ó. Insánor hájot óilde, insánor arzu óilde, eggúa insáne areggúa insánoré modot gorí aré fura ó de héndilla híinoré, fura ó de híinoré hoó de hájot eriya. Híinor hájot óilde endilla, hoó de ziín eggúa maincóttun areggúa dusóri modotottún fura ó. اس لیے انسان گروبان کرتے ہیں۔ Hétolla bóli insán ókkole, manúic ókkole dhaái bañdí aré. Geroban mani dhaái bañdí, dhaái bañdí aré táke. اور ایک جگہ آباد ہوتی ہیں۔ Ar, اور ایک جگہ آباد ہوتی ہیں mani aró ekkán zaga mazé abad ói táke. آباد ہوتی ہیں mani abad ó, abad hoó de ek hoda zaga sáf gorí raikké, híano abad gorí raikké diya. Zoñl ói táikke mui abad goijjóm. Héndilla hoó de híanoré. Ya, yián tule bade mani insán ókkole aró ek hoda zaga mazé abad ói táke mani ekkán zaga mazé hefazot gorí táke, ekkán zaga mazé dhaái bañdí aré cúndor gorí sáf sutura gorí táke. Héen gorí de. Dui lombor, جن شخصوں کی گھر قریب قریب ہوتی ہیں۔ Ze maincór hoó de gór dháke dháke ó, وہ ہمسائے کہلاتی ہیں۔ Híinoré fúañijja bóli hoó, ate fasar dhengóijja báñgoijja bóli hoó. جو نیک اور شریف آدمی ہیں، وہ ہمیشہ اپنے ہمسائے کی مدد کرتے ہیں۔ Zibá niki جو نیک اور شریف آدمی ہیں, zibá niki nekkar ar bála manúic ó, وہ ہمیشہ اپنے ہمسائے کی, íbaye hámica nizor forosi ókkolor, fúañijja ókkolor مدد کرتے ہیں, modot goré. انسانوں میں بدتر وہ انسان ہیں۔ انسانوں میں بدتر وہ انسان ہیں mani insánor mazé hoó de hóraf manúic ubá uwá. Insánor mazé, manúicor mazé hóraf manúic ubá uwá. جس سے اس کا ہمسایہ ناراض ہو۔ Ziyátti hoó de, ziyánottún اس کا, híbar, ہمسایہ, híbar dháko bazar manúic, híbar fúañijja, naras ó. Zibáttun, jisse mani zibáttun hoiyé deri. Ó insán he hoiyé de, ó manúic ówa, zibáttun híbar atafasar maincé naras ó. ہمسایہ برا ہو یا بھلا، اس کے ساتھ نیکی کرو۔ Fúañijja, forosi, dhengóijja bangóijja zodi bura óileyo, برا ہو یا بھلا, bura ók, bála ók. اس کے ساتھ, híbar loiyaré, híbar fúañti, نیکی کرو, bálai goró. Híba bura ók goi, tuñí bálai goró. Bála ók, bálai goró. Híba bura buli hoói tuñí híkka fissá firi nosaiyum héndilla noó, hén goddúa. اگر نیک ہے, ossú zodi bála óile, تو تم نے اس کا حق ادا کیا, tóile tuñí híbar hók adai goró. Híba zodi bála ódde ói tákile bálair bodola do, hén goddúa. اگر بد ہے تو تم اس کی بدی سے محفوظ رہو گی۔ اگر بد ہے, ossú zodi bura óile, hóraf óile manúic íba, تو تم, tóile tuñí, اس کی بدی سے, híbar hórafittún, محفوظ رہو گی, bála tákiba, basi tákiba. Híba zodi ossú zodi bura ódde ói tákile, tóile tuñí híbar buraittún basi tákiba. اس کی فضیحت نہ کرو, híbar hóde bodnami nogoríba. فضیحت mani bodnami. اس کی عیبوں کو اپنے عیبوں کی طرح چھپاؤ۔ Híbar aiforé nizor aifor dóilla goríyaré cufa félo. Híba ekkán husúri goijjé, híyan íballa aif óiye. Híyanoré tuñí tuáñr nizottí aif óiye héen gorí cufa félo. Héen goddúa. اگر اتفاقاً ہمسائے سے کچھ رنجش ہو جائے۔ اگر اتفاقاً, ossú zodi atikka, اتفاقاً mani atikka, ہمسائے سے, dhengóijja bangóijjattún, yáto fúañijjattún, کچھ رنجش ہو جائے, honó zodi kessú hoijja óile, honó hoijja toijja ói zaile goi, naras óile, رنجش mani zogora, narazi. Yáto hoijja, yáto naras, duinan loi fariba. Atikka zodi dhengóijja bangóijjattún kessú zodi hoijja óiye de ói tákile, yáto kessú naras óiye de ói tákile, تو خاموشی کے ساتھ آپس میں ہی فیصلہ کرو۔ Tóile خاموشی کے ساتھ, nizam mariyaré, afosor mazé faisala gorí félo, héen goddúa. اور عدالت میں نالش فریاد لے کر نہ جاؤ۔ Híyan hóde adalotor mazé, hañsarir mazé, yáto gañthir mazé, nalic loiyaré, insáf loiyaré nozaiyó. Nalic mani nalic, añára Ruáingga hotá to nalic hoó, foriyad maniyó insáf eri. Tóile nalic loi, bisar loi, nalic loi, bisar loi nozaiyó. کیونکہ, kiyólla buli hoilé, کہ عدالت کا فیصلہ بڑی قیمت میں حاصل ہوتا ہے۔ Kiyólla buli hoilé, hóde adalotor faisala بڑی قیمت میں, dhoóñr kimotor mazé, bicí kimotor mazé, حاصل ہوتی ہے, hásel ó. Mani, bisar diyó híyanor mazé dhoóñr kimot ó. Yáto tuáñtte 1 lak tiañ gunári diya forer, yáto 50,000 tiañ gunári, héndilla uggúa dhoóñr kimot loiyaré faisala ó. Hétolla afosor mazé zodi mili zuli zogói, héddur tolla nozaibó, híkka hoddúa. پھر بھی دونوں کی کدورت کو دور نہیں کر سکتا۔ پھر بھی, toóddo, hon goddé, toóddo, adalotor mazé bisar loi zaiyóre hére, toóddo, دونوں کی, duní zonor, کدورت کو دور نہیں کر سکتا۔ Duní zonor kudurot mani zogora, mil, hoijja fozzat hoódde, hoijja fozzatore dure gorí nofaré. Kiyólla hoilé, tuñí bisar diyó, bisar mazé amottú 1 lak tiañ gunári foijjé, yáto tuáñttú 1 lak tiañ gunári foijjé, tuáñttú yián dile mazé dur laiggé de hísabor uore, tuñí honó mili nozogói, ekzon ekzon hoijja táki giyói, híkka hoddúa. Duní zonoré hóde hoijja fozzat yián dur ói nozagói, niyai nozagói, hon goddúa. جو سعادت مند بچے ہیں، Ze fua wá hoóde cáda dilla fua, ze bála fua, ze fua wá hoóde bála, fuaré maáni tulibar cáda goitté aníba diri, جو بچه سعادتمند ہے. Ze fua wá cáda dilla fua, bála fua, وہ اپنے ہمسایوں کا کام کاج نہایت خوشی سے کرتی ہے. Híbaye, honnúaye bála fua híbaye, nizor atafasór dengói ze bangói ze kam kaj, ham horosoré نہایت خوشی سے کرتی ہے, bicí kúci ói ar goré. پاس پڑوس کی غریب اور بے کس بوڑھیوں کا سودا اسلف بازار سے لا دیتی ہے. پاس پڑوس کی, dengóijja bangóijja ari, ódor manúic asé de héndilla, farat mazi táke de héndilla, cómazor manúicoré hoódde ri. Cómazor maincór, atefasor maincór, غریب اور بے کس بوڑھیوں کا, gorib ar adoijja bura, بے کس mani ajiz. Ajiz mani ador eri. Tóile adoijja bura buri ókkolor سودا اسلف بازار سے لا دیتی ہے. Bazar goríyaré hodún torhari morhari lode híinoré hoóde سودا اسلف. Héndilla bazarot tóila hoilla híinoré aní de. Yáto سودا اسلف, bazarot zaiyóre torhari, mas, gusto, uán yián loiyaré aní de, héen goddé. Mani fua íbaye bazarot zai bazar gorí ané, bazar aní de. سودا اسلف mani zi hoilla, mani bazarot zaiyóre mal saimana ziín lo, hool loiyó, gusto loiyó, mas loiyó, ziín loibá lo híinoré hoóde سودا اسلف. Mani tuñí bazar ainnó diya radíbolla, héndilla ari. Tóile fua íbaye bazarot zaiyóre adoijja, بے کس mani ajiz, adoijja bura buri ókkolor yó bazarot zaiyóre híin aní de, héen goddé. اور ان کو اپنے دل سے پیار کرتی ہے، پیار کرتی اور دعائیں دیتی ہے. اور ان کو, aró híbaré, اپنے دل سے, nizor dilottún, پیار کرتی, nizor dilottí ador goré, اور دعائیں دیتی ہے, ar dua de. خدا ایسے بچوں کی عمر میں برکت دیتا. خدا ایسے بچوں کو, Allah taalaye endilla fuaindóre عمر میں برکت دیتا, umor mazé borkot de, háyat lamba gorí de hoódde ri. اور ان کو خوش نصیب بناتا ہے, ar híbaré bála nosib, kúci wala nosib bana. یاد کرو ہجے اور معنی, yad goró heza adde ar mani ókkol. محفوظ mani basi tágon, mani tuáñre honíke tuar, yáto fulice tuar, tuñí luwai táikko, íba tuñí basi táikko diya. Héndilla محفوظ mani honókkata siní hótorattún basi tágonoré hoóde محفوظ. سعادت, saadat mani bála, accá ari. فضیحت, fozihat mani bodnami, hórafi nogoijjó, bodnami nogoijjó híbar. Manúic uggúa honókka husúri goijjé, ar mikká zaiyóre fólana endilla, ondilla, dosóna endilla, bodnami nogoijjó, hon goddé yíanoré. Fozihat mani bodnami. Borkot mani borkot. Kudurot mani hoijja, hoijja fozzat eri, kudurot mani hoijja fozzat. Tolla eçé ottí leikké dé, قدرت دور نہیں کر سکتا. Tóile ítara hoijja fozzat óiye híyan dur gorí no fare, híyan mani kudurot mani hoijja ari, hoijja fozzat eri. Tóile buzí faijjó buli acá gorómor. Zudi saiyóre gom laiggé dé like, share hámaká goríba. Ar zudi noya sóddo tákile subscribe goríbar fúañti fúañti bell icon ot sibi di rakíba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.